Ibarura igice cya 33. Aho Abisirayeli bashinze amahema. Abisirayeli bavuye mu Misiri bakurikije imiryango yabo, bayobowe na Musa na Aroni. Uhoraho yari yategetse Musa kwandika amazina y'ahantu hose Abisirayeli bagiye bashinga amahema. Dore amazina yaho. Ku itariki ya 15 y'ukwezi kwa mbere, ari wo munsi ukurikira Pasika, Abisirayeli bahagurutse i Ramesesi bagenda barinzwe n'Uhoraho, Abanyamisiri bose babareba. Icyo gihe Abanyamisiri bari bagihamba abana babo bose b'imfura, bari bishwe n'Uhoraho. Uko niko Uhoraho yerekanye ko arusha imana z'Abanyamisiri ububasha. Bavuye i Ramesesi bashinga amahema i Sukoti. Bahavuye bashinga Etamu hafi y'ubutayu. Bahavuye basubira inyuma berekeje i Pihahiroti, bashinga amahema iburasirazuba bw'Ibari-Sefoni hafi ya Migidoli. Bahavuye bambuka inyanja bagera mu butayu, bagenda iminsi 3 mu butayu bwa Etamu, maze bashinga amahema i Mara. Bahavuye bashinga Elimu aho basanze amasoko 12 n'imikindo 70. Bahavuye bashinga amahema hafi y'inyanja itukura. Bahavuye bashinga mu butayu bwa Sini. Bahavuye bashinga Idofuka. Bahavuye bashinga Arushi. Bahavuye bashinga Irifidimu aho babuze amazi yo kunywa. Bahavuye bashinga mu butayu bwa Sinayi. Bahavuye bashinga Ikiburoti Hatava. Bahavuye bashinga Haseroti. Bahavuye bayashinga Iritima. Bahavuye bashinga Rimoni Peresi. Bahavuye bashinga Iribuna. Bahavuye bayashinga Irisa. Bahavuye bayashinga Ikeherata. Bahavuye bayashinga ku musozi wa Sheferi. Bahavuye bashinga Iharada. Bahavuye bashinga Imakeroti. Bahavuye bashinga Itahati. Bahavuye bashinga Iterahi. Bahavuye bashinga Imitika. Bahavuye bashinga Hashimona. Bahavuye bashinga Maseroti. Bahavuye bayashinga Ibene Yakani. Bahavuye bayashinga Ihori Gidigadi. Bahavuye bashinga Yotibata. Bahavuye bashinga Birona. Bahavuye bashinga Esiyoni Geberi. Bahavuye bashinga Kadeshi mu butayu bwa Tsini. Bahavuye bashinga ku musozi wa Hori hafi y'umupaka w'igihugu cya Edomu. Ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 5 k'umwaka wa 40 Abisirayeli bavuye mu Misiri, umutambyi Aroni azamuka umusozi wa Hori abitegetswe n'Uhoraho, maze apfirayo. Icyo gihe Aroni yari amaze imyaka 123 avutse. Nuko umwami wa Aradi iri mu majyepfo ya Kanani yumva ko Abisirayeli baje. Abisirayeli bava ku musozi wa Hori bashinga amahema i Salumona. Bahavuye bashinga Ipunoni. Bahavuye bashinga Oboti. Bahavuye bashinga Abarimu iri ku mupaka w'igihugu cya Mowabu. Bahavuye bashinga Idiboni y'Abagadi. Bahavuye bashinga Rumoni Diburatayimu. Bahavuye bashinga mu bisi by'Abarimu ahateganye na Nebo. Bahavuye bashinga mu kibaya cya Mowabu iburasirazuba bw'uruzi rwa Yorodani ahateganye n'i Yeriko. Bashinga amahema yabo muri icyo kibaya ku nkombe za Yorodani, bahereye i Beti-Yeshimoti bageza Beri-Shitimu. Amabwiriza y'uko Abisirayeli bazigarurira Kanani. Bakiri mu kiyaga cya Mowabu iburasirazuba bwa Yorodani hateganye n'i Yeriko, Uhoraho ategeka Musa kubwira Abisirayeli ati, nimumara kwambuka Yorodani mukagera mu gihugu cya Kanani, muzirukana abahatuye bose, mutsembe ibigirwamana byabo byose ari ibibajwe cyangwa ibicurano, musenye naho babisengera. Muzigarurire icyo gihugu mu giture, kuko nakibahayeho umurage. Muzakigabanya imiryango n'amazu yanyu yose mukoresheje ubufindo, aho ubufindo buzerekana azaba ariho buri muryango uzatura. Icyakora umuryango munini uzahabwa umugabane munini, umuryango muto uhabwa umugabane muto. Ariko nimutirukana abatuye muri icyo gihugu,
bazababera nk'igitutsi mu jisho cyangwa nk'ihwa mu mubiri. Bazababera abanzi mutuye hamwe. Nimutabirukana, ibyo bari kugirirwa nimwe nzabigirira.